滑走路の近くまで来ておりますが、離陸が3番目、到着機もございますので、あと6分から7分ほどで離陸できると見込んでおります。ただいまのところ、秋田空港への着陸予定は午後4時10分前後になるかと存じます。お急ぎのところ、到着が少々遅れましたとお詫び申し上げます。また、先ほどご案内ありました通り、秋田空港周辺、本日は低気圧の影響で、風が強く吹いております。そのため、着陸できない場合は東京国際空港こちらに、戻ることもございます。あらかじめご了承ください。安全運航のご協力ありがとうございます。飛行時間50分ほどですが、ごゆっくりお過ごしください。重ねまして本日もどうぞ誠にありがとうございます。Good afternoon, everyone. This announcement is from the flight deck. This is Captain Kishimoto speaking. We are ready for departure, but the airport congestion. We are third in line for takeoff, and we estimate to take about 6 to 7 minutes for the departure. And we are expecting